¿Alguna vez has visto a un perro policía volverse completamente loco por una simple pintura? Bueno, prepárate porque esta historia va a dejarte con la boca abierta. Un pastor alemán llamado Rex acababa de destrozar una obra de arte en una escuela primaria, y cuando todos pensaron que se había vuelto loco, lo que encontraron detrás de esa pintura cambió todo para siempre. Imagínate esto. Es un día normal en la escuela primaria Jefferson. Los maestros están contentos, los niños emocionados, y el oficial Marco llega con su compañero de 4 patas para hacer una demostración. Nada fuera de lo común, ¿verdad? Rex era conocido por ser el perro más disciplinado del departamento de policía. Jamás se había comportado mal, ni una sola vez. Pero ese día, algo era diferente. La demostración comenzó perfectamente. Rex obedeció cada comando, mostró sus habilidades de rastreo, y los niños se divirtieron como nunca. Todos aplaudían, se reían, y Rex parecía estar disfrutando cada momento. Su cola se movía de un lado a otro, orgulloso de hacer su trabajo. Pero entonces, el ambiente cambió por completo. Cuando los aplausos se calmaron, Rex se quedó completamente inmóvil. Su cola dejó de moverse. Sus orejas se pusieron tiesas como antenas. Y de repente, sin previo aviso, se volteó hacia la pared como si hubiera visto un fantasma. Marco se dio cuenta inmediatamente. Después de años trabajando juntos, conocía cada expresión de Rex. Y esta era la misma cara que ponía cuando encontraba algo muy serio. Rex, ven acá, le ordenó Marco con voz firme. Pero Rex no se movió ni un centímetro. En lugar de eso, dio un paso hacia adelante y comenzó a gruñir. Pero no era un gruñido de agresión, era un gruñido de concentración total, que había captado su atención. Una pintura vieja y descolorida que colgaba cerca de la salida. Mostraba niños leyendo bajo un árbol. Nada extraordinario, ¿cierto? Pero para Rex, esa pintura era todo menos normal. Sin ninguna advertencia, Rex se lanzó como un cohete hacia la pared. Los maestros gritaron. Los niños se asustaron. Marco gritó: Rex, espera. Pero ya era demasiado tarde. Las poderosas patas de Rex golpearon contra la pared con una fuerza tremenda. Sus garras comenzaron a rasgar la esquina inferior de la pintura. Pero aquí está lo increíble. No estaba siendo agresivo. Estaba investigando. Marco había visto esa misma expresión durante operativos de drogas y búsquedas de alto riesgo. Rex sabía exactamente lo que estaba haciendo. Grandes pedazos de lienzo comenzaron a desprenderse. La pintura se desgarraba como papel viejo. Marco corrió hacia Rex, tratando de detenerlo, pero cuando llegó cerca, se detuvo en seco. Ese olor era tenue, pero inconfundible. Un aroma acre y químico que Marco reconoció inmediatamente. No era solo pintura vieja o humedad. Era algo mucho más peligroso. Posiblemente residuos explosivos. En ese momento, Marco supo que Rex había detectado algo gravísimo. El salón de clases se había convertido en una potencial escena del crimen. Marco se acercó cuidadosamente a Rex y miró detrás de la pintura desgarrada. El polvo flotaba en la luz del sol que entraba por las ventanas, y lo que vio le quitó el aliento. Había un pequeño panel de madera empotrado en la pared, detrás del lienzo. No tenía bisagras visibles ni manijas, pero estaba ligeramente entreabierto. Rex gruñó suavemente, con su nariz pegada a la abertura. Marco lo abrió con cuidado y encontró algo que jamás esperó ver en una escuela. Una caja de metal, vieja, oxidada, y cerrada con un mecanismo extraño. No parecía algo que un maestro hubiera guardado ahí. Se veía deliberado, secreto. Marco la sacó cuidadosamente y la puso en el suelo. Una maestra, pálida como papel, susurró: ¿Qué hace eso detrás de una pintura? Marco no respondió. Ya estaba llamando a la estación, pidiendo refuerzos y un escuadrón antibombas, por si las dudas. Mientras esperaban, Rex se mantuvo alerta, bloqueando el acceso a la caja con su cuerpo. Cuando llegó el escuadrón, rápidamente aseguraron la caja y la escanearon. Los resultados fueron absolutamente impresionantes. Dentro de la caja había documentos de décadas de antigüedad, mapas, planos de construcción,
incluso un arma pequeña envuelta en tela. Pero lo más impactante fue una carpeta marcada como clasificado que contenía fotografías y cartas codificadas relacionadas con una operación de inteligencia de la Guerra Fría. Esto no era solo una caja olvidada, era un pedazo de historia secreta, enterrado a plena vista. Los siguientes días fueron cualquier cosa menos ordinarios. Camiones de noticias llenaron el estacionamiento. Reporteros ansiosos cubrían lo que ahora llamaban la bóveda secreta de la Guerra Fría. Los investigadores trabajaron día y noche, revisando cada centímetro del viejo edificio. Trajeron historiadores, y lo que descubrieron sorprendió hasta a los profesionales más experimentados. Resulta que la escuela había sido construida, sin saberlo, sobre una estación de inteligencia encubierta durante la Guerra Fría. En ese entonces, este pueblo tranquilo era una ubicación estratégica perfecta para esconder equipo de comunicación y personal, lejos del alcance soviético. El compartimento detrás de la pintura había sido usado como un punto muerto, un lugar seguro donde los oficiales de inteligencia dejaban mensajes, mapas y datos sensibles para que los mensajeros los recogieran. La pintura misma había sido colgada décadas después por un maestro bien intencionado, completamente ajeno a lo que cubría. Los documentos clasificados revelaron nombres, operaciones y comunicaciones encriptadas que nunca habían sido hechas públicas. Algunos de los individuos mencionados todavía estaban vivos, ahora ancianos y dispersos por todo el país. Contactaron a algunos de ellos, y confirmaron el extraño pasado de la escuela con gestos silenciosos y ojos llorosos. Los padres estaban atónitos. Los estudiantes, fascinados. La directora, que hace pocas semanas se preocupaba por recortes presupuestarios, ahora recibía llamadas del Pentágono y conservacionistas históricos. Y en el centro de todo esto estaba Rex, el perro que había detectado lo que ningún humano pudo, desgarrando no solo lienzo, sino la historia misma. El pueblo nunca volvería a ver esa escuela de la misma manera. Rex ya no era solo un oficial canino. Se había convertido en una leyenda local. No, en un héroe nacional. Días después, Rex estaba parado junto al oficial Marco, luciendo una medalla brillante alrededor de su cuello. El Consejo Municipal le otorgó la medalla al valor canino, un honor raramente otorgado, y lo nombró ciudadano honorario del pueblo. Pero para Marco, quien había entrenado con Rex desde que era un cachorro, no fueron las medallas o los medios lo que importó. Esa noche se arrodilló junto a Rex, le rascó detrás de las orejas y le susurró: «No solo salvaste un secreto hoy, amigo, nos recordaste lo que había estado oculto durante demasiado tiempo». Increíble, ¿verdad? Rex no solo encontró una caja vieja, desenterró décadas de historia secreta que cambió todo lo que sabíamos sobre ese pequeño pueblo. Y ahora me pregunto, ¿qué otro secreto